Регионса бурдӧдчанінъясын оз тырмыны 1270 врач да медсестра. Бӧръя кык воӧ юкӧнысь мунісны 800 зільысь. Та йылысь сёрнитісны Канму сӧветын. Мытшӧд венӧм вылӧ локтӧны «Земскӧй доктор», велӧдӧм да том уджалысьяслы оланін сетан программаяс. Паськыдджыка Павел Королёв. Софья Данилова воис аслас чужан Койгорт районас Кировса медакадемия помалӧм бӧрын. Босьтіс том специалистлы урчитӧм сьӧм, судзӧдіс оланін да босьтчис уджӧ. Зільӧ сійӧ дзолюкъяскӧд, та вӧсна приёмсӧ нуӧдӧ кывкутӧмӧн. Висьталӧ, челядькӧд пӧ верстьӧяс дорысь кокньыджык уджавны. Сложнее, конечно, с родителями, потому что родители разные. Сьӧкыдджык бать-мамкӧд, уна торйысь майшасьӧны, торйӧн нин найӧ, кодлӧн медводдза кага. Ачым медводдза лунсӧ полышті жӧ, но сэсся ӧдйӧ велалі. И татшӧм том специалистъясӧс ышӧдӧны локны уджавны сиктӧ федеральнӧй уджтас да содтӧд сьӧм вештӧмӧн, но и тайӧ оз век отсав. Сідз, ылі районъясын век на оз тырмыны ӧткымын специалистъяс. На сегодня, к сожалению, только в двух муниципалитетах мы не имеем врача-онколога в первичном звене. Талун кык муниципалитетын абу онкологыс, тайӧ Печора да Изьва. Мукӧд муниципалитетъясын эмӧсь татшӧм ёна колана специалистъяс. Бӧръя кык воын регионса дзоньвидзалун тэчас воштіс 800 специалистӧс. Та йылысь висьталіс арталан палата. Кодкӧ петіс пенсия вылӧ, вуджис мӧд регионӧ, уджалӧ частнӧй клиникаын либӧ дзикӧдз муніс профессияысь. Кыдзи висьталӧ профильнӧй министр Игорь Дягилев, та мытшӧдсӧ колӧ бырӧдны быд боксянь. Торйӧн нин сӧвмӧдны республиканымӧс, медым том специалистъяс кӧсйисны овны да уджавны Комиын. Основные моменты, чтобы привлечь работать как врачей, так и среднее медицинское звено. Это деньги, это жилье, это развитая социальная инфраструктура на местах. Медым ышӧдны медикъясӧс локны уджавны больничаӧ, колӧ сетны налы бур удждон, оланін да сідз шусяна инфраструктура. Татӧг некыдз. Ме тшӧкыда аддзысьлывла студентъяскӧд, кодъяс олӧны, шуам, Ростов да Красноярскын. Юася налысь, мый тіян эм. Найӧ вочавидзӧны: школа-садъяс, театръяс да уна мукӧд ёна колана шӧринъяс. Та вӧсна тані колӧ уджавны оз сӧмын дзоньвидзалун министерстволы, но и депутат да регионса правительстволы. И мед кӧть рытыв-войвыв регионъяс серти Комиын серпасыс абу медся лёк, миянлы эм мый босьтны суседъяслысь. Что делают, например, Архангельская и Вологодская область? Шуам, Архангельск да Вӧлӧгда обласьтъясын медикъяслы, кодъяс уджалӧны сиктын, содтӧд вештӧны 10 сюрс шайтан. Сідзжӧ Вӧлӧгдаын том специалистъяслы сетӧны сертификатъяс, на весьтӧ найӧ судзӧдӧны аслыныслы оланін. Медым разьны гӧрӧдсӧ, регионса дзоньвидзалун министерство дасьтӧ оланпас бала, кытчӧ пыртасны медикъяслы содтӧд личӧдъяс. Сідзжӧ регионса сьӧм кодйысь сетісны 54 миллион шайт, медым кыпӧдны налы сиктъясын выль керкаяс. Павел Королёв, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.